Dawtmi u le pa u le nau hna, tutan Hakha Net kan hun thlah dingmi cu khuatelei ṭhanchonak ding caah zeitluk in dah khuate khua bawi an biapit tinak kong a si lai. I tutan ah hin Vanlung biaphawng lennak in kan hun thlah lai. Vanlung biaphawng lennak kan timi cu cheukhat nih nan theih ciami si ko. Zalong tein biaphawng len pah in biaruah pah in kan duhmi thil pakhat kha bia ruahnak si. I tutan ah khuate ṭhanchonak ding caah zeitluk in dah khuate khua bawi an biapit tinak kong biaruah ṭi ding le biaphawng ding ṭi ding in kan sawmmi hna kan upa te hna theihternak a hmasa ka hun tuah ta lai. Keimah lei bik ah a ṭhumi hi atu lio i Hakha peng uktu kan lutlai Pu Chan Fiang a si. I amah hi Hakha a phanh hlan ah hin Kawlram ah hmunkip ah peng uktu rian hi saupi a ṭuan cangmi si. Rian ṭuannak he pehtlai in hmuhtonmi zong tampi a neimi si. Tutan ah caan a kan pek khawh caah hin a cungah lunglawmhnak tampi kan nei. A changtu hi Sia Anthony Cung Mang a si i anih hi Green ah zatlang nunphung phu rianṭuanmi CSO kan ti lai te kan bochanmi sia si. Amah zong hi khuatelei ṭhanchonak ding caah rian tampi a ṭuan cangmi le khuate khuabawi pawl he rian a ṭuanṭi cangmi a si caah hin tutan ah caan a kan pek i lunglawmhnak tampi kan ngei. A hriang bik i ṭhumi hi atu lio Hakha Dawrthar sang ah khuabawi kan ṭuanpiak liomi Pu Hrang Kep a si. Hi tutan zong ah hin khuabawi dirhmun in zeitluk in dah an rianṭuannak a biapit tinak zong kha amah zong nih hin chimnak a nei lai i caan a kan pek caah lunglawmhnak tampi kan nei. Nan dihlak tein tutan ah hin Hakha Post nih tuahmi Hakha Net i vanlawng miphuang lennak ah tu bantukin caan nan kan pek i Hakha Net min in lunglawmhnak hmasa bik ah ka hun chim. I kan chim cia bantukin tutan i kan i ruah dingmi cu zeitluk in dah khuate lei ṭhanchonak ding caah hin kan khuabawi hi an biapit tinak kong a si lai i a hmasa bik ah hika hin kan pa Pu Chan Fiang i a fawinak in Pa Fiang tin au ko si le te i van kan ruat thiam ti lo i Pa Fiang hi a hmasa bia kan van ruah lai i amah hi khuate lei khuabawi tampi he hmunkip ah rianṭuanmi a si. Peng uktu lutlai si bantukin khuate khuabawi he rianṭuan pengmi a si caah hin amah nih hin khuate khuabawi zeitluk in dah an biapitnak kong atu an kan chim lai i a van in hal ka duhmi cu atu lio kan khuabawi pawl hi kan cozah nih nihin cozah nih hin zeitindah zei dirhmun ah dah a chiah hna i phunghram upadi ning in zei bantuk ṭuanvo hna khi dah pek an si, cun zei bantuk nawlngeihnak hna dah pek an si, cun zei zeitluk dirhmun ah khin dah atu ah hin chiah an si timi kha le cun nangmah nih rian na ṭuanṭi hna tikah hin zeitluk in dah rian nan ṭuanṭinak ah hna hin a biapit an biapitnak kong kha a hmasa in van ka chim hmasa la kan duh ko. Si aman khua le ram pakhat uknak ah hin annih hi a hrampi bak an si. Anmah in uknak ai thawk. Khuate khuabawi nih khua le ram an peng cio, an khua cio an uk khawh lo cun peng ukbawi nih uk khawh zong si lo. Le cun an khua i harnak le chiatnak le ṭhatnak vialte a thei biktu cu anmah si ṭhiamṭhiam. Le a zei paoh hi anmah sin i felfai te rak kai khawh lo ahcun anmah nih felfai te an theih lo ahcun kanmah nih kan theih khawh. Cozah pi zong nih theih khawh si lo. Cu anmah hi a biapi bikmi si. Cun anmah nih a biapi chim ka duhmi hi zawn zong hin anmah nih khuami cungah zeitluk tiang dah dawtnak le velngeihnak an neih timi cu khua ṭhanchonak, ram ṭhanchonak hi a hram ah duh te lo. An rianṭuan thiamnak nak hmanh in khua dawtnak thinlung zeitluk dah an ngeih. Kan nih Khrihfa mi kan si, Bible ah fiang tein um khomi cu Pathian nih vawlei hi a dawt tuk caah tin dawt tuk cu maw? Ne cun thiam kan ti ko nain thiam ko nain dawtnak le velngeihnak taktak ser zawn ruahnak a nei lomi nih cun khua le ram ṭhanchonak tuan khawh taktak si. An thiam deuhdeuh ahcun le dawtnak nei lo cun an rawk deuhdeuh. Dawtnak an neih taktak an thiam lo zong ah he tiang i zuam ni khat khat cu thil bak an chuak ko. Kha a biapi tuk mi si tiang. Cuti si cun sa cung te bia atu ah kan Pathian le ti bantukin khuate lei khuabawi nih an neih ding ah hin zeidah a biapi tiah na ruah? Tahchunhnak ah ṭhithruai thiamnak hna a biapi tiah na ruat maw si lo si le an ṭuan dingmi rian hna ti bantuk cun an neih dingmi idea, vision i tum pawl hna zei khi dah pakhatnak ah hin hi an caah a biapi ko tiah na ruahmi um maw? Tatu amyuni hmuching in chung khate tlawmpa chap chih pa in khan hmasa bik ah cun tu ma community hmun i chim bantuk khan biapi tukmi minung si. I pakhatnak cu anmah le mah kha minung kan i biapi tuk timi kha kan biapi tuk ti kha an i theih. Cu nih theih khawh ding caah cun a teichia komi cu mipi nih a zapi si lo hmanh ah a tam bik nih me pek i thimi an si timi kha zakhat ah zakhat in theih hau. Cu an thimi ruang cu zei ruang dah si? Anih cu a thiam khunmi an si zong si kho. Cu atu na nyu nih hmun a chim cia bantuk khan dawtnak a ngei khunmi mi hna i a tam deuh dawtnak a ngeimi minung si caah si lai. Cun an khua minung vialte chung i anmah khan an thimmi si caah mi hna i a thiam deuhmi an si caah si lai. Kha a chia pathum kha amah le amah ka ngei ko timi kha an i theih hau. Mah ti nih theih si ahcun anih kha a biapimi minung an si timi kha an i fiang tinak si. Anmah le anmah an i sunhsak hau na ti. Mah kha an i fiang hmasa lai. Cun an i fiang hnu ah khan zeidah a herh ti si ahcun atu kan chim bantuk khan mi cungah khan kawl ti si ahcun taung khan taung zu ti bantuk kha zeitluk tiang dah ka ngei timi kha aa pe zu hna. Nai atu hi kan ukaṭha pawl cheu kan zoh hna tikah zeidah si si ahcun anmah i keimah ka hmuh ning ahcun governance structure timi khi a cheu cu an thei rua lo ti ka ruah. Zeicahtiah si ahcun governance structure kan timi si lai holh in atu a chim bantuk kha kanmah lai phun cun zeitindah utning cang kha nyu hmu i ni uchuzi hmu i zeitindah ni pehtlai ning si zeitindah tuanvo ngei timi kha a fawi in cu kan pi ne wungci chung i khaya i myo ne i ce i hiti hi a kal mi si ti bantuk kha an thei lo zong si kho cun uknak lei ah an dirhmun si si kha an thei lo zong si kho men zeicahtiah cun cu kan theih khawhmi cu caan ah khuate lei uchu pakhat nih te a ra tikah Hakha um sawsawmi Hakha a lengmi leng ah um sawsawmi minung pakhat kha asoya cozah zung khoika dah um ti bantuk a hal hna tikah khakha a hal tuk amah nih cun mipa nih cun thei lai lo na te thei seh law cu mah kha aa daw lo ngai. Uchu mu pakhat ce uchu mu pakhat sin mi nih cun kha bantuk te zong kha thei hau. Cun thangchona lei in cun a tampi in ta relationship kan ti lai cu a zei paoh ah khuate kusan si tikah khan khuate khi a ṭhangcho maw an khua khi a ṭhangcho maw ṭhangcho lo maw timi khi zoh tikah zeidah si cun amah uka ṭha i rianṭuan khawh si. Cu langhter mi cu nai kan ram nih khatalei cun maw ve lomi cu kum saupi ralkap hna nih ka kalpi tikah khan uka ṭha rianṭuanmi khi field i minung khi Thil chukcho an ruah hna tikah thil khan i ruahmi kha a sau tuk cang tikah khan i kanmah zeidah ṭuanvo kan ngei timi kha mah tlupi khi khuaruahmi khi an tlawm rih ti khi An i fian ning kha khuabawi ka si timi ah khan zei rian ṭuantu ding dah ka si timi ah khan atu ah na chim bantukin fial chukcho khi ti bantuk pawl hna bantuk ah an sual maw? Ana ana timi kha mu an hung cang ka khan khi thimi a si cang ka khan ani an ruahmi cu tuanvo ka ngei ko mi nih pe rian ka fial hi ti si loin keimah cu ana ka ngei hi hlan lio ka tuah kho lomi ka chim kho lomi min ka ti ngam ti hna lomi khan ka ra ti ngam hna lomi kha tu cu ana bia cang lai ti phun mu bantuk i a hung sual mi zong khi tam pa rih ti mi khi Cuti si cun pakep te atu cu khuabawi nang cu caan saupi kan ṭuan piakmi na si i I atu lio le bang ahcun Hakha ah a ṭuan liomi na si tikah khuate lei sining zong kha tampi na theih ko caah khan khuate lei sining zohchun zong kha kan chimpiak le te. Khuabawi nih nan dirhmun le vei he zapi nih kan in theih fiang tuk hna lo. I harnak zei bantuk harnak dah nan ton ti zong hi kan thei tuk lo. Zeicahtiah cun rian fial ding ah kan in ruah hna nain na dirhmun taktak kha kan fian lo tikah khan nan harnak te pawl hna zei pawl zei pawl hna dah nan harnak si khuami nih kan in theihpiak dingmi hna le cunglei nih theihpiak dingmi pawl nan dirhmun na van kan chim ding. Atu kannih khuabawi pawl hi kan dirhmun hi vei ṭha te kan chim ahcun kan policy hrimhrim hin kan kan rianṭuan ding hi a tha nem tuk. Cozah i upadi a kan tuahpiakmi hrimhrim hi a rak nem tuk. A bianabia mipi kan hruai hna tikah mipi minung kan si tuchan ahcun bottom up bottom up ti si a tang in cungah kai ding ti kha kan si. A tang in thil kan tuah tikah kha thil kan tuahmi kha a bianabia ah ṭhanchonak ah khuate si zongah khuapi khuabawi kan si khuate khuabawi kan si zongah kan sang le kan khua i kan tinmi thil vialte cunglei i kan vun kaitermi thil kha singke singken a va kai i a phi rak chuak a va nuar tuk cang. Cu ah khan kan nih nih hi kai vui khat kan tinnak pin khan a cungah khan kan va dot hlat ngam ti lo. Kan va dot hlat ah khan cun a sin cawn ti kawl holh in ki i kar kan khi va lo ṭhan cang. Mah tikah kha bantuk khan a bianabia miphun dang bawi hoi hna si khin cun khaka kan cung in peng uk in a va kai ti lo khin a va dih ko ma kha i mah miphun bawi in va si tu cun a vai rel deuh ma kha kan vai hal kho deuh zong si i cu cucu kan kan thazaang dernak pakhat cun a bianabia ah kan khua kan ram ah ṭhanchonak khuabawi hi a nan lu dor ti zong in kan tinak tampi um lai mipi nih sihmanhsehlaw kan nih nih cun kan rianṭuan ning phunglam he aa pehtlai in kan ṭuanmi hi kan zahpi hrimhrim lo Laitlang khuabawi nih zei ruang ti cun ti ding vialte kan herhmi vialte hi thlakhat vui khat ah peng uk sinah kan chim dih kan peng uk pawl zong nih pe mah zat cu si cu hlei cu bantuk ti bantuk kha cu lam cu cu bantuk ti an kan hal dih tha tein kan tuah sihmanhsehlaw cozah nih hin kan ram a sifah rih ca zong a si kho men pakul kan hal ah hin panga ti bantuk thlak tikah hin mah hmanh ahcun budget nih khin va kal ṭhan rih vei ah a va kal ṭhan tikah cun ṭhancho zat ding hrimhrim khi kan ṭhancho. Mah ko vei ṭha tein rak chet hlat u law van kan theihter ṭhan u an timi hmanh kan chiakhrat le kan va pek ṭhan hna tikah kan ti ning kha an ti nai sai fawn lo. Khuabawi pawl i an ruah ning le kanmah peng lei kan ruah ning zong khan cunglei bawi nih khan an cohlang maw ti a si. Anmah duh ning hriam ti ko. Kha tikah khuate mi nih khan khuabawi zuh ti. Kha kha poi taktak si. Cu zawn hi pehtlai cun atu ah cozah nih khayan in peng in te khuate khuabawi kha khuate ṭhanchonak ding caah nanmah le nan khua cio in nan herhmi te ṭhanchonak nan duhmi pawl cio kha nan van tuah lai i a dotdot tein si si peng ah si peng sinah phan lai mah hnu ah khayan in ramkulh ah maw bia ti ne Kha lan ah kei nih ka timi cu kha an halmi kha khoi department nih dah a tuah ding rian si ti kha kan zoh hmasa. Nata la sin nata lei kha ca kan suah. Hihi nan ti kho lai maw zeitin dah nan ti lai ti kha kan hal hna. Kha ca rak kirmi ning khan a kai. Kha hna zong nih khan cozah sin sung zong khan kan chim. Cuti si ko ahcun tunai ah khuabawipa nih a ti bantukin an chuahpimi nang nanmah sin a phanmi kha khuate sin i a va phak tikah ṭhanchonak a va kir ṭhan tik khan a fum tuk. Fum tuk. Kha a fummi kha a ruang kha zei kan ti lai. Atu a hmasa kan chimmi cozah hiti i phung kan neihmi i pehtlaih ning i hruai ning phung maw a chambau a si lo si le rianṭuantu khuabawi maw a si lo si le cunglei i kha a ṭuan chuaktu dingmi ṭuanvo neimi department dah biapi. A rannak i kha bantuk thil kha tuah khawh ding si ah khan cun a tlawm bik khuabawi sinah hin bazat zeimawzat a um. Oh, si si. Rian rak ṭuan chungnak. Si, rian rak ṭuan chungnak. Khuabawi hi Allotment hi pakhat hmanh kan nei lo. Zung thong sung nga an kan pekmi, thong sung nga an kan pekmi pi khin pakhat hmanh kan nei lo khi si. Mah tikah cun caan tampi a liam ciami Ciankhai hi lio chan hoi na khan cun ting sawm nga tang cu anmah khuabawi nih anmah ṭhanchonak ah a tlami cu an sang i tlami an khua i tlami cu anmah nih khua he tuah hna seh ti bantuk tel khi um. Atu kan chan le bang ahcun kha hmanh kha um ti lo. Khi sin khin kan um i ṭhanchonak cun khuabawi hi pitu lu ṭhut nih maw an kan phorh lengmang lai nain a taktak te an theih ahcun an zaang kan fak tuk. Reng reng ah kum kum ah company pakhat nih an khua ṭuan rian ṭuan ṭha lo tuk. Hi a ṭha deuhmi company si hi tal ni tukum ah ummi cu rak kan ṭuan piak seh ti man kha an ti hlei lo. Khuabawi nih recommend a tuahmi hi cu ṭha lo hi hi company ṭuan ti hlah seh ti man kha lung ah Cunglei nih an ti piak kho lo. Ti piak kho hlah. Anmah nih sawm tuah ṭhiamṭhiam. Cu bantuk pawl ahcun tahchunhnak khuabawi nih zeitindah nawlngeihnak pekmi a ngeih. Tahchunhnak ah kha company kha a ram chung a khua chung i rian a ṭuanmi a ṭhat lo si ahcun hi company hi ka ram chung ka khua chungah rian a ṭuanmi cun a ṭhat lo caah hitihin ka ti piak u, dan ka dat piak u timi kha a kong ceihnak nawl zeitluk dah Cheu a cheu company le bang cu rian an va ṭuan khuabawi kan thei tak hna lo. Kha Kan upadi a chambau tuk kan nawlngeihnak niam tuk ka timi kha cu ka zawn cu si. A bianabia ah mipa pakhat nih hika hin dawr thar ah yipun tuah hau, luti tuah hau. Kha luti tuah hau mi kha seh hmu he khuan khuapa he kan ta kan ta i tuatchiat hmuh kan suaiter. A dih dingmi vialte kan tuakter i engineer kan tuakter i kan va ṭin tikah department pakhat khat ṭhan ah pakhat khat ah a va tlak mah phaisa kha kan pu cunglei nih kan tin a va tlak tikah company in rak pek hna i committee zong ah an kan telh ti lo khuabawi kha theihpi ti zong an i tel kho ti lo mah tikah cun cu bantuk cun thil ṭha lo an tuah ee ti kan au len ko hmanh ah khan santlai lo khi kan sang ko kan a leng minung khi kan sang cia lila khan kan khua cia lila khan a leng minung khi kan va lo cang mah tikah cun thil zong a ṭha kho ti lo Company pawl zong nih khan minung an chiat ti hna lo an chia lo tikah an khuami zong nih khan zeirelnak cu ti lo. Cu ti si cun sa cong kha kong he pehtlai in te tahchunhnak ah khata khan thil a si cang. Khuabawi nih zei kan ti la cunglei a chimmi zong man a ngei ti lo. Keimah chimmi man lo man nei lo man ni chi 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 ko la te. Kha bantuk karlak ah khan zeitin dah zei kan ti la thil kan tawlrel khawhnak ding lam maw khuabawi caah cun pek uk lei kap caah kan uknak democracy kan uknak phung ah khan te phunghram le he pehtlai zei bantuk dah nawl kan ngeih mi um. Keimah ka hmuh ning deuh cu si pa lai na i democracy ukni kha tam deuh aa pehtlai mi si ko te. Zeicahtiah si ahcun losuzi hmu kan timi khi acozah lesi acozah a fale zong si lo. An la thim hna nakin khuami nih khuami minung si anmah nih an a ngeimi minung si. Tikah amah khi pitu kusa si an khua minung kusa si. Kusa timi cu kusa aiawhtu si. Aiawhtu si tikah atu kan chim tikah khan company si zongah NGO le si zongah a zei paoh ah an khua ca i a ṭha lomi harnak pekmi thil vialte cu mah nih ṭuanvo ngei deuh khawh si ṭuanvo ngei tlangtla ding ṭuanvo ngei na i atu na company siseh NGO siseh committee kan timi cu amah rianṭuannak tlamtling khawh ding caah committee si. I mah tikah khan ukatha pakhat nih keimah ka hmuh ning mu khi cu myone le nih acozah le nih nawn ka pekmi si lo caah khan tluang ka tla hna lo um ko seh ti ding ka si lo i kei cun amah personally siseh khi ka le cu uchuzi hmu le nih pena na on pek lo zong si kho men an va pe hmanh ah khan khatiang khan an ti lai lo an va ngei lo hmanh ah khan ani cu uchuzi hmu si ding caah khin hlan lio ralkap chan lio bantukin nangmah uchuzi hmu na tuan lai ti si ti lo. Khuami an thimi si. Khuami an thimi si tikah khan tuna uchuzi pa nih chimmi chungah khan ani cu a tanglei i mipi kusa timi sullam cu bottom up timi cu khati bawmnak va hal piak so kha si lo. Amah pakhat lawng kha bottom up ti duhnak si lo. Khua i a ṭhatnak a chiatnak vialte a ṭhithruaitu ding caah khan ani cu zumh awk tlak si kan in bochan bik na si tiah an thimi si caah khan khakha amah zong te ah cun anmah nih zakhat ah zakhat ṭuanvo ngei ti khi ka hmuh. Zeitik hin dah? An tuanmi ṭha lo al khawh hna a si si ahcun Te sang ya nan lo si chu tai kho. Tu le company zong khan ki le chu so ta kai kho mi si ti kha keimah. Ta ro khi zon te khan uknak hi a biapi bik zeidah si ti cu a tluang ko mi thil ka lo cu. A tluang lo mi thil pakhat kha kong ah tlangtlaknak nawl le hremnak nawl an nei lo cu ngah bak cu uknak timi si kho lo cu. Rule of law timi kho bak lo cu. Le kha a biapi cu tu ahcun hei ti zace upre khi ṭha tein zoh hmanh u. Thawngthanhtu men ngai lawng si. A hlan ah hrengkhatnak nawl an nei. Atu hrengkhatnak nawl dantatnak nawl an nei. Dantatnak nawl hmanh kan nei lo cu. Cu nih cun aho zeitin dah khua cu uk ti lai? Le khi zaci upadi ṭha te khan zoh ṭhan hmanh. Le do Facebook zong voi ka rak ti ka hremnak nawl nan pek hna hau e. Zoh ṭhan u tiah ka rak ti lengmang. Atu in kan khuabawi pawl hi rian fial lawng si. Tlangtlaknak nawl le hremnak nawl pakhat. Cuti si ah atu cozah nih phunghram zei kan ti la nawlngeihnak a pekmi ah khan ni upadi upadi ni upadi pawl ah khan kum thong hnih le kum 12 kum 13 kha kha a um lo si ahcun kha pawl a neih lo si ahcun zeitindah hika hin kanmah le ramkulh a dang tein khi tuahpiak awk an ṭha maw? Nawlngeihnak kha pek awk an ṭha maw? A dang in. Constitution kum thong le kum constitution chungah khan kha bantuk kha cu zaci upadi cu pi thong sung lawng nih tuahnak nawl nei ruang theih ning ah maw? Cuti si ah kanmah khua i hruainak te khuami nih teh cutin tak kan kan ti ko tiah nawlngeihnak pek khawh an si maw? Sinain ṭihnung an cu mob kan ti mu. Zapi hnatlaknak le i uknak caan cu ṭihnung ngai. Le bei a tlaitu a um ti lo. A bianabia ah a hlan ah Rangoon University ah sianghleiruun ah mifir pa an tlaih. An tlaih i mifir a si ti an dawi le an thah. An thah i a hmaan ngai ti an i ruah, dik ngai an i ruah. An i lawm ngai. Asinain upadi lei kan van zoh tikah cun mifir pa cu thil lawng fir. Annih kha lai mi that lai maw? Khakha mob rule a ṭhat lonak zapi nih kan tinak a panh sual ko mi si. Ka zuam mob rule cu kan i ralrin ngai ngai hau. Keimah ka hmuh ning ah mu hi hi cu khi cu ti kho si ko lai ti kha ka zumh. Cu zei cu zei tu nawlngeihnak le ṭuanvo pek khawh si ko lai ti hi ruangah khin mi that nak chuak chuak hlei lai lo. Chim duhmi cu hi ti kan tuah lo ruangah khin a caan ah khin nawl ngeimi nih an rak theih khawh lo ruang mi zong thil um. Mi atu kan nu nih hmun i chim i khua pakhat ah company pakhat nih thil tuahmi kha a ṭha lo timi kha khua pawl nih an chim lo sa cu mi nih hmun nih a thei lo bantuk in a cunglei a sang bik i biakhiatu zong kha theih lo khawh si. Mah tikah a cunglei ning khi cun company rianṭuan a ṭha ko ti kha an ruah ding a si. Cucu va chim information va pek kha si ko cu training chia pek kha si ko i cu te hna kha tuah ding ah khan phui si ko hna seh law atu bantuk in nan tlai lai cun dan nan tat lai ti tiang kha va si lo hmanh ah khua ca i khua chiat kan ti ko cu mu i uchuzi mandan pi khi va um hlah seh law khua cu an tuah ṭhiamṭhiam ding kha si. An khua i chiatṭhat ding caah mu an ṭhangchonak ca siseh committee nan khui lai maw, mah chung in nangmah pakhat nangmah nih kan ka hruai ko ti kha cu an ti thiam ding kha si. Hi ka chim duhmi cu amah i an chuahpimi covo si. Silo kha zong a ṭihnung tuk mi kan chim hna lai mu. Khuapi nih khan amah khan duh hlei lo cu. A huatu kan um ve cu. Le khan according to the law mu le i a tuah lo mi kha an report ahcun action lak hau cang cu. Khate kha ralrin hau cu. A ṭha ko, thil ṭha ko si ko na san according to the law si lo cun upadi ning te si lo khan cu a huatu pa pakhat nih khan dawh amah kha a ti khawh cu. Cun an nawl neihnak hrem khawhnak le tlangtlak khawh nawl nawl cu atu an upadi hrimhrim an telh a hau ti. Ka chim cu atu cu um lo. Atu cu um lo. Um lo tikah khan anmah local in mah ti kan in anmah local anmah ko si ko. Kanmah te in tan si ta. Anmah local timi kha cozah nih a pom lo mi so. Cozah nih a kan theihpi lo mi kan i tuah ahcun a report i kan ral ngan bik kha si. A report tikah cun lo nih a veng ti lo cu. Si. Cuti si ahcun atu kha a nawlngeihnak lei kha cu van tang van ngol ding si te i khuate khuabawi pakhat nih a khua ṭhanchonak ding caah rian a ṭuan hnga dingmi zei pawl dah an si? Cun a ṭuan khawh zeitindah a ṭuan khawh lai? I cheukhat khuate khuabawi cu rian a ṭuan kho ngaimi an um. An ṭam chungah hin an khua ṭhanchonak kha zei kan mithmuh ah tampi zeimawzat a langhter khomi an um. Cu bantuk a langhter kho bak lomi ṭam kha a ṭuan zongah zei ngaipi a ṭuan lomi khuate khuabawi um ve. I mah kha khan khuabawi pakhat nih a caan chungah zeitindah a khua ah khan ṭhanchonak rian a ṭuan khawh lai? Zei hna dah a ṭuan khawh dingmi an si? A hmasa bik ah fiang komi cu rian pakhat kan ṭuan lai ah kan khua le kan ram hi a chiatnak le a ṭhatnak theih cikcek ah theih hrimhrim hau. Lam cu kan khua kar le cuka lam kar a ṭha lo cun meng zeizat dah a ṭha lo. Khoika zat ti lu kar tung le a ṭha lo. Kan khua chungah ho hi dah misual a si. Zuding sei a buaimi si. Cu kan lopil dah khoika lopil dah ṭha bik. Khoika lopil dah chia bik. Saṭil pa zeizat dah kan zuat. Kan ti kan ram hi a ki a lum degree zeizat dah si. Kum chiar zuar mui ching ruah ruah ti hang zeizat dah si ti tiang theih hmasa. Kan nih Laimi a biapi Kawlram mi kan chambaunak mi cu kan mah le kan mah nih thei lo. Hram thawk bik kan Pake ve hal man Dawr thar ah khoika kalva dah ṭha lo. Khoika inn cia lan dah inn karlak lam dah ṭha lo. Pe zeizat dah an det. A theih dih cu. Khuabawi dang ah ṭuan khawh lo. A theih hmasa cu. Ka biapi tuk. A khua kha hlathlainak tuah hmasa lai. Theih hrimhrim ha. Nuhmei pa zeizat dah um ti tiang theih ha. Leng ṭul leng le zeizat dah um ti zong theih. Ahodah ai dawh, ahodah ai dawh. Ah, kha zong kha theih. Theih hau. Okay, sa cung te. Vei theih a duhmi minung si hau. Theih duhmi. Ko tu kan uni mun i chim vialte kha mu. E ko hau se cu se mun sa. Si si si. Kha her mi se. E khuate mi ni cu vei mi na nge dio mi he ti mun. Phaisa le kap si zong ah khan ka bantuk ning khan khuabawi rian khian tuan dio kho ti khai kan chim. Natein keimah le tu kan hmuh ni ahcun khatnak in kha cun khua ca i a sia her i myone zung ah ra tikah zong Hakha rak phanh paoh ah bia Hakha myone chung khuabawi paoh ti zong si lo mi zung kip kha amah rian si lo na amah ca a si lo na tein khan va kal i zei bawmnak nan ngei an khua ca mah cu kan tiah a can pek i a va vak Kha zawn ah kha a poi tuk tawnmi cu kan hlei ṭha lo ti le pe zeizat dah sa ti a chim thiam lo kha a poi tuk. Cun a pahnihnak ahcun atu community hmun i chimmi bantuk khan simanking khi plan kan ti i tuah ciami khuakhan lairel cia i chiah khawh kha khuabawi pakhat nih a herh. I amah kut in tuah hau lo i meeting mo khat voi khat au lai i cun khua mi no zong khan mah nih ṭial tuah keimah nih upa pawl nih kan ruah lai i kan ruahmi te kha kan in chim lai i cuti cu nan ṭial lai ti i kum khat ca kum hnih ca a tlawm bik kum nga si man tiang khi sim ding i an ngei khi a herhmi si. Mah khin ngei lo tikah zung kip cu si cun kan cun khuate le zong khi atu kan kan ṭha le chim bantuk khan simanking tampi rak kai. A rak kai ko na te hong ṭhiam kho mi tlawm tuk timi kha ve an ngai cun a te si siman che kha si lo kha si. Oh, si si. Kan hmu. Cu kanmah zung cu ruangah inn cu zung kal tikah khan kan hle rawn ti tu bantuk khan a si kun zeizat di lai. E a cheu khuabawi cu an ruah nain khin an thluarang dingmi cu an chim ta. An va si se tikah zeitik hmanh si kho lomi kha si. Ti bantuk e letui mah kha zei ruangah a si ti si ahcun anih pakhat lawng kha an fel lo cun rian ṭuan kho lo ti ding kha si lo. I KSSA ka ti lai cu te kha bantuk i siman si sui kha rum ti lo. A rum ti lo tikah atu zong khi a cozah pi nih khin keimah si kho si lo ti ka duh bimi cu bottom up approach a ti ko caah khin khuate le khuabawi pawl khi phaisa tam lak in pek hna seh. Kum nga siman khi ca i amah tein sui ding caah khin phaisa na pek hna seh law anih nih khin khua khi tingdan hnam pek lai mino cun nupa hi ti bantuk mu mah le kan dah cio khan psychology ciam hi ti bantuk tingdan pek hna seh law amah khua ti simanking khi co bak in ra chuah seh. Kum hnih nan di lai ti lai maw, kum thum nan di lai ti lai maw, khakha pinya sin zong kha a leng le zong hlan khawh se. Cun nu ning le zong ning khin tingdan saya hlan pian hna i khua ki ning khin ti khan kal pi hmasa si ahcun keimah dunia cu atu i lam phau mi nain atu i zia hi si te hna pe nain khi cun kum thum chung a si khawh si ahcun atu i kan democracy a cozah tam a dih tiang he a thong hna seh i Le sing hlan tiang hi cu a zei hmanh tuah lo si man cu A taktak ai cun cozah bawmh lo hmanh ah mah te tuah kho mi tu an tam ti ko. Kha tiang tiang kan van sap ci te kan van phut mi lak hna kan cun a thaw chin chin ti kha. Mah te kan thei lo caah khan a cozah lei nih bia junior ka junior cozah nih phaisa um caah Laitlang caah mah cu nan tuah lai ti pine cozah nih kan um cozah ṭhana nih cucu simankin cu kong thei phu kan i tim. Natein a puai ciami cu khuate pawl nih an a thei man ti lo. Cun pacet ah cu kum thum thla thum ah ding pacet um thla ruk ding a ti tikah khan khuate le cu an duhmi simankin si le si lo cu cheu cu ning ning thei lo. Ni kum i leitu kan hmumi cu au che bo pyu simankin ji sui chi a kong the pho chi kha pakhat hmanh i cozah lei bawmnak phaisa i tuahmi um lo tikah Hakha myu nih lepi ah hlei pakhat tuah dingmi simankin pathum bawmnak tla pakhat ne ah cu ka myu nih hmun in theimi si. Kha bantuk hi si caah kha tu ka myu nih hmun i rian tuah ding caah pache zo hmanh kan ngei lo timi zong ah khan vun chap si kha ka duhmi si. Cucaah cun hi Ta le cuka zong cun ke kan bia kan chim hna la. Hika vai pilota la so kan lam lam tan dah mo ama ka pilota ama kai mi lam to kan do pi zang ari pi sa zan tim kho bang ma kan na sa thai la. Cun cho video zong in a tha ka ti zong ki pe za thum le pe song dok si kan mang mana kan hal na sa thai la kha. Tuan ding ready na se. Kan se ready bo a a ti zong se a ti zong kan ready ti se ka khati khan an thei. Atu cu vai an siang na siang se se um ma thei lo kan kho bo. Cuti si ahcun hiti hin te pakep kha mu nangmah nih ruahnak von chuah pah in nan tonmi ah khuate ṭhanchonak ding caah bawmtu zong um ko lai. Cozah zong um ve ko. Nain rianṭuan dingmi kha van in ṭuanpi hna ding tikah zei kan ti la a planning a project simanking kha zei kan ti la fiang rang tein te i ṭial ci i suai ciami kha i tlaihmi kha a tam deuh an nei lo. An nei lo tikah tahchunhnak ah HEO nih CSO nih a van bawmh hna tikah khan ready an si lo ti ko si te. Cun cozah zong nih van tlak buat ding ah ready an si lo. I kha bantuk pawl ah khan khuabawi lei kap in nanmah nih nan thiam lomi zong i khua upa te khua chung upa thiammi kha sa cung ti bantuk te a thiammi kha roih in kan khua ṭhanchonak ding caah zeidah kan tuah lai, zei simanking dah kan kan i tari ya kan tara kha zon te khan kan hule ka ra kan ra kha bantuk he ai pehtlai in workshop phun tuah kan dun ti na lungtling maw ti le khuapa kan tuah ko lai. Na program a rak ṭheu ti rak si zong tel si ko kha. Cu hlan ah an thiam lo sual ah ti si. Ka chim dum cu cu hlan ah khan kha bantuk khan nan nan ngei maw? Khua ca rianṭuantu nan si i khua upa pawl auh in ruahnak hal in kan khua ca zei rian dah kan ṭuan lai, zeidah pakhat ah pahnihnak pathumnak ti pawl maw, cun makha planning suai kha a thiammi kha te engineer maw silo si le rian a suai balmi maw, kha bantuk pawl kha ruahnak hal ti pawl hna kha ruahnak laknak he nan nei kho maw, nan tuah bal maw? Mi hi khuabawi zong kan i lo cio lo i kannih dawngthang cu kan nei dih. Kum nga tiang i va tuah ding tiang khi kan nei. Cu man cun cozah lei in atu i peng lei in kan hal tawn i vei ah first priority pakhat na tuah ding ci deuh ni a second i tuah ding ta i tuah ding a voi thumnak tuah ding ti bantuk khan cun hi cu long term plan in tuah ding ti bantuk kha caan sau i tuah ding ti bantuk kha khakha simangking zong nih khin tu le tu rak kan hal i hi kan nei dih cikcek i a dih ka cu khuabawi i vei ah kan ṭhancho khawhnak ding ahcun a ngaingai cu mipi kan minung pi kalh lo i bawmh kha mah kha kan ṭhanchonak hram thawk si cun atu bantuk i ṭhanchonak kan timi hin CSO zong hi bochan awk an tlak tuk lem lo. Zei ruang ti cun an kan deuhmi tam tuk. Cun zei bantuk le khin dah a bianabia kha cu bantuk cun rak tuah kan in bawmh hna lai in ti a bianabia cu ka kha he kan tuah kan tuah tikah rak phan ti lo. Tlamtling tein kut kan ap ko an ti lo bantuk kha tam tuk. Caan caan cun khi kan lung kan lak lo an kan lak lo nak tam tuk. Yan ma si kha kan i bochan tikah a ṭhat sual le kan ti cozah sin lei zongah kan va kai ter lo kha um cang. Tuan lo in tuan lo in ummi tam tuk thil um. Cucaah cun CSO zong hi an ti khawh tawk mi te kha tlamtling tein a piat tein kan chim hna seh. Mah cun A ṭha. Cuti lo khan cheukhat cu an kan tuahter an kan An ti hlei ṭung lo le khuabawi le mipi karlak doral lian ko. Mipi le khuabawi karlak tu ah khan khuabawi tu nan lih le nan lih cu an tuah le nan kan ti ti kha tampi mipi le zong Pathumnak ah atu sachung te mah bantuk khuabawi le CSO NGO te pawl mu i pehtlaih ning ah zeiti i pehtlaih dah ṭha ti Ah, kai se tunai hi mu khi acozah nih a timi bottom up approach ti lengmang mi khi a tanglei kai ti hlan lio bantuk khan cunglei nawl kha si lo i tanglei nawl kha si cang lai timi ah khin atu simanchia khan a chim kha si. Hi simanchia timi cu kan nge cia lai i kan duh le ṭhan ah pahra zong kan pek hna lai. Si si si. Aa khat bik si fawn lai. Cucu pe ding kha kanmah nih nge cia kan herh kha. Kan chim duhmi si. Kan pek lai a bawm hmasa mi caah khan kan i lak ko lai. Cu ti i nangmah na kan bawmh lai maw? Zeicah ti si ahcun a ho hmanh a cozah zong khin amah i a za chung phaisa sual rianṭuan mi si ve lo. Simanchia kha ṭing cucu kan myo nih na thei ve ko lai. Hmai kum tua ding khi atu ting cia si. Kha zawn te khan. Te kha a hung dih lai hung dih lai lo thei ko si. Ma khuaruahhar pah mi. I a cozah hna te chia lomi cu a ngai cu UN INGO siseh CSO siseh te chia hrim lomi si. Kan bia UN hoi hna cu khi ramdang lei ah kal kalter mi si tikah na tu te kha um ti lo. Natein NGO riantuan ah khin a dangmi cu UN timi cu plan khan a ngei. UNDP si ahcun country program si kum li voi khan thleng. Cu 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 man rel lo ko cu. A um ciami khi si cu. I atu hi cu CSO ka ti lai cu CSO hna cu zei um ciami um lo. Siman CSO cu sui kha va ting kha si tikah khan kha ting lio kha tu bantuk ah khan khuatale siman si zong kha tel ko lai. Zei ti si zong ah khan kan nih kan chim mi cu palen timi khi kan kan ngeih lo ruangah khin khuatale nih Kan cu pakhat ah tikah khan cu palen cu kan ngei ti cu tuah usih ti khan an kan bawm cang lai ti khan an ruah. Cucu zeidah si si ahcun inn cu Mungṭhan pawl zong nih bia chim an thiam lo zong si ko. Natein khuatale cu bawmhnak kha kannih cu kan duhmi si ko cu mu. Bawmhnak hmuh ding lawnglawng kha khuatale cu ruahmi si tikah kha palen te lawng khua khan ruah cia ko kan si ti lo. Mah tikah khan atu hi cu keimah ka duhmi cu palen khin kan ngei kho hrimhrim lo si ahcun long term sustainable development timi khi cu kan i hlat tuk lio ti khi Vei se ka zawn te khan bottom up nan ti tuk he bottom up kong chim ka duh politics lo mu party politics chim lo ka zo rang ma tikah bottom up cu kai na a hlan cozah nak an hlan o atu cozah top down tam deuh Bottom up le top down timi kha zapi nih a thei lomi an sul te. Tanglei kai la kan tin nan cunglei nih atu cozah hna a tam deuh ruak ti cu. Zeicah abbreviate tender kong hna nai sipin tender kong hna kha miuk ne nih an van ti a van thim a kai mi kha PD level a lu tawn le pat ko. Le miuk ne ri sipin committee pawl kha ek thuk mana bipi ne re. Le he ruan ja han cozah han kha bantuk kha a tam tuk mi ma ka ti. Le atu a tam deuh a tam deuh hna ma. Cucu zei ruang ah dah sin ta chunnak kha bottom up tanglei in zapi lei kap in a kai dingmi kha a va kai a va kai va kai khoika dah a tlak khoika dah a tan motor bantuk in te khoika zung ah khoika rianṭuantu sin ah khan dah a tan Fiang te a fiang a fiang cia ko nim cu. Khuate ṭhanchonak ti a kaimi khoika dah lampi a tan mu. Level kha a um dih ko cu tante ah cu mi ne ne khiak ko hna seh. Tante ah cung cu state level tender committee nih tlai ko hna seh ti kha um dih ko e. Tante ah kha mi ne ne sipin ne ai tho za ve. Tha te a thim i ti nih a phut tuah tikah a cawi tikah cunglei nih khan rak ngar ding ṭhiamṭhiam ko. Le kha tuk te hna kha a phung si lo. Laitlang cozah nih policy cu an nei ko. Asinain taktak ah a si lo. A kal lo. Cucaah atu hin rianṭuantu hi bottom up le top down ko kan i ten cu. Kan i ten bak cu. Cuti si ah hmailei ah zeidah lawh lai? Zeicahtiah cun cunglei nih khuatelei khuabawi kha rianṭuan dingah fial an si lai. I anmah zong nih ṭuan ding an rak chuahpi ko lai. Asinain hika lei ah cunglei ah cu hrawnghrang ah khan thlennawnnak a tam lengmang. A lu to ai ngiar ti si. Cuti si ahcun zeitindah um lai? Vei si. A herh biknak kha tuah kan tlolh cang lai mah ruangah khan a bianabia tukum ah dawr thar kan chim si khan cun kha kai si thlang tivapi khi tukum ah tuah rimrim hau hi kan tuah lo cun hmai kum ah cu bantuk cun a kan hrawh lai tiah khuabawi nih kan mit nih hmuh peng uk nih kan mit nih hmuh a bianabia bottom up in kan kaipi sihmanhsehlaw annih nih an i thaw i khi vei ah cunglei nih khuakam an va pek tikah cun. kan rian kha a tlamtlin lo pinah mi tampi thil miphun caah ram le pengpi caah a hrawh khawh. Cun mu Laitlang cozah hrim nih hi kong ah consultation au bak cang. Taktak te consultation au i a phi kheng va lo mu le hi ti deuh cun ti a ṭha lo maw? Consultation timi zei kan ti la ceihmai ṭinak mu ruahnak chuah ṭinak tuah seh law i zei kong dah ceih ding ah biapi lai? Anmah zeidah an ceih lai? Anmah le lo pai khun te kha mi ne nih amah rian tawk te bak kha a ṭuan khawhnak ding ka ceih hau. Mirang holh cun true proportion kan ti mu. Anmah le amah le an te thil a kalnak ding kha a kal lo mi kha hohmanh i thlachiat bak lo in i so hi zawn hi zawn a kal ning man lo i tiah mipi zong nih ti le khakha cozah nih Laitlang cozah nih cabinet thu ve salam hi cu hi tin kan rem la cun vei hrem a hau mi cozah rian ṭuan ko kan hrem bak ko na hman lo ko mu rianṭuantu o rianṭuantu ko mu. A chim dum cu atu hi cozah pi zong khi te upade le policy ah in cu myone hi myone u chu mu ko ke authority a pekmi a tlawm tuk. Mah le myone a si ko mi kha cu keimah duhmi ah cu full power bak in pek hna seh law. E amah kan state cozah pi khi an tha zong dang. Oh, si si si. An thlua ba zong tha deuh lai. Atu cu a zei ko ah khan a te hmuat tiang khan amah nih tlai dih bantuk in a kal tikah e atu tiang i kan hmuh pengmi cu kan Laitlang cozah khi pathum ruat khi kei ka hmuh ko cu. E Hluttaw cozah le cun Thwe U Pine Thwe U khi cu le state government ministry government khi ti khi pathum ka hmuh hna. Zei ruang ti sia cun decision tuah tikah zong ah khin mah le a rules le mah governance structure ka timi kha a si. E cezu ah i nu ne i ti ti cia cia bak ni. Si si si. Upadi cu ka um ko lai na ti. Kan i a leng le mi tam deuh nih hmuh khomi cu letuak kong the ka hmuh kho si cu. Kha bantuk kha letuak kong the ko kha tlawm tikah khin myone zong khi thangcho har viar zei ko cu kan myone hmu zong khi zeitindah bawmnak kan hal lai, zeitindah amah sinah hi bia kan chim lai ti zong ah khin atu khi a cheu cu la lo ngai in cang. Zeicahtiah cun myone u chu hmu nih khi zeitluk tiang dah sungphian a ngong i amah nei lo kan nei bak lo. Ka bantuk kan lu tikah myone ka timi zong khi zeipi khi fi ko. Cuti si cun nangmah nih Khuatelei khuabawi rian le nangmah na rian te ko. Peng uktu nan rian pawl kha cutluk in nan cawlcangh khawh lonak zei kan ti la upadi lei kap in phunghram lei kap in an hrengkawngtu hna le an dawnkhantu pawl hna a ummi pawl kha cunglei ah te cabinet ah siseh silo si le Hluttaw ah kha bantuk pawl chuahpinak na nei maw, cun va chimnak na nei maw, zeitindah cunglei nih nan harsatnak hi zeitindah nan ti hna? A biapi bikmi cu kannih cu vei tahchunhnak kan pek hna la khatalei varal ah cozah um, khatalei varal ah kan khuabawi um, kei cu hlei ka si, an duh tawk lak ding. Keimah khan ka zaw la le an i pehtlaih kho lan kal ko lai ka sa ko. Kei cu an ca hlei ka si. Hlei ti tikah va chim piaknak mu. Va chim piaknak lei kap ah te ṭuanvo na neihmi ah ka chim duhmi cu varal lei i khuabawi pawl kha an harnak kha hika lei ah va chim piaktu zong kha ṭuanvo na neih tikah na va chim tikah cunglei nih zei an in ti, zei an in ti ti tikah khan te zei ti in dah an hmuh ning le an dirhmun? Khakha cu a tlangpi in hramthawk ka sim cang ko kha. Kha ṭha tein rak check hla ṭhan law van kan theihter ṭhan ti. Kan theihter ṭhan hna zong le kan ruahnak ah zakhat ah pakul an la maw? An la bak lo cu kan ti bak lo. Le atu paoh cu ka sim bantuk ah peng level i kan tuahmi thil kha cung ah kan la lu tuah kan tiah hrim ko le. Cun taha bottom of hi nan chim tam nain ka pal sual dek maw hei atu ya ka hmuh mi ahcun atu cozah lam top down cunglei van nam ni a tam deuh mang rua tiah ka ruah pah cu na hi ṭha te mipi zong nih nan cuanh hna. Cuti si cun zapi lei kap in aiawhtu an neihmi an innpi pawl kha kha zong nih khan hluttaw ah chimpiak ve hna selaw hi thil ka te Kha cu hluttaw nak hmanh in kanmah Laitlang cozah hrim dah lung van i hrim caan le i hrim caan an nei lo. Anmah chung tein tuah khomi thil si cu i hrim caan retreat an nei hau. Retreat an neih cun consultation an tuah i zei thil dah a ṭha bik hnga ti hi pei an tuaktan i an van siamrem deuh bak cu a hau rua tiah ka ruah. Amah kha kha masa khan keimah ka bia zong kha ka vun ti duhnak cu bottom up ka ti lengmang mi khi hihi pi khi union lawng nih sungphiatnak nawl va ngeimi si seh law cu kan chim lengmang lo. Kan cozah pi kan timi kan Laimi minung si ko caah Mah nih nawl ngei ko caah nawl ngei ko mi si caah kan cucu kanmah zong kan i hrawm mi si ko cu. Kan si ko cu mipi nih thim in si mipi an i man lo caah khan mah kha rian khing khan si ko cu. Mah tikah khan khakha amah ku cungah ummi thil ko kha atu hi an hman zia man an thiam lo maw asilole keimah ka hmuh ni ahcun 50 50 ve mu percentage ka ti hnga. Khuate khuabawi ko na tai ka cozah ko kan i ṭhial lo zang a ṭha dih lo cu kan tlangpi kan kal tak lo ti Kan zapi khin kan kan ram chung mi si ko ca kha mu amah khuate khuabawi rianṭuan khon ding ca kha biapi cu kan ti lengmang mi si. Khat ka chim cu ralkap cozah hin han si ahcun atu policy nih atu na rak ve nih khuate le khuabawi pawl cu zeihmanh kan ngei lo tuan ano kan ngei lo timi mi kha ve ka lei khan ko ka cohlan ko ralkap chan si seh nai atu chan cu democracy hnu ahcun democracy a si cang tikah khan kan cozah si khi zeidah nawl ngei timi kha kan thei pah ko hna cu tender kisa si zong ah amah nih suphiana nawl ngei mi kha a si ko caah khan zei ruangah dah hihi kan pine chungah tuah khawh si ko cu ei hi cu a chungah ummi kan myo nih hmu si caah khan a vun chim dih lomi si kha sia cun khuate le khuabawi nih mah mah ti cu na va tuah lai rules regulation nga ngai policy government organized policy va si lo hmanh ah khua thangcho le ding caah ni lan ka tel bala ko ko kan Mu wara te khan kan nu cia kha ko si mu ci khan pe ko si te sang um ta re ma lo kha zuam te khan lai kan thil tuan mi ai do ngai ka ti mi cu front row tik thok na pian na ko khan Ngun Hei mo Ngun Hei he keimah he Hakha MP MP Ngun Hei he hei he kan ṭhu hna i khuate khuabawi vialte kan auh dih hna. Hi ting thong khuate zeitin dah kan i phawtzamh la ti kan zei. Kan cei kan i el ko hna. Khuabawi zong nan i khua nan hmuh cang. Pa Hei nih ai thaw le nikum riang pek cian khua cazin ai tlai. An nikum nan hmuh cang nan nih. Tin kan ti le an zapi lungtling ten hi khua cu siseh hi khua cu siseh ti kan ṭhen phawt mi bantuk hna khan Laitlang cozah nih hin budget a ṭhen phawt tikah khin khuate khuabawi hi keimah ka huammi hi tluk te kha si ṭhiamṭhiam ko Hakha hna cu. Le kha bantuk kha mu khuakip ah va tuah hna selaw a hika lam lei cu tluk si cu cin ṭha te ti hna selaw khuate khuabawi hi mipi nih an sunhsak deuh ngai men hna. Okay, cuti si cun kan bia tlawmpal te van fun si le te kan caan zong kha kan van sumren pah deuh a hau rua ti ka ruat i i atu kan van ceihmi cu khuate ṭhanchonak ding caah khuate khuabawi nih rian an ṭuanmi le an duhnak kha cunglei an kai tikah i khi kan cozah a bik in Chin cozah i cabinet level hrawnghrang ah hin zeimawzat cu ceihpiak le ruahpiak hau in i kan um tiin nan chim ti ka ruah. I cuti si cun a dang deuh tawi tein mu tawi tein van ka chim piak ta u law i khuate khuabawi le a khuami khuami maw zapi karlak dirhmun cheukhat cu a khuami nih an thim ko nain tlawmpal ah an report ti bantuk pawl maw cun thim setsai lo zong in ṭuan a duhmi nih anmah tein tawlrel a ṭuanmi zong an um ve rua. Ti si. Kha bantuk karlak ah khan zeitindah Pa Fiang nih nangmah nih na khuabawi pawl dirhmun kha bantuk pawl ah khan a um maw? Kha bantuk pawl ah khan zeitindah an khuami he rian an ṭuanṭi le an i pehtlaih a ṭhat tiah na ruah? A biapi bikmi cu kan khuabawi pawl nih an mipi meeting auh hi dolh bak lo ṭha. I ton lengmang hau. Pakhat le pakhat i theihfian hau. A cheu khuabawi cu osu pakhat an uk tikah khuali khong ah si. An va tlung le a umnak khua lawng le a khua tam khuate khuabawi kha meeting a au ti hna. Kha tikah pakhat le pakhat i theihthiam lonak tampi um. Cu ve bantuk ṭhathiam a rianṭuan cuahmah ko mi kha mipi pakhat chungin a thil pakhat khat ruangah maw ai lungtlin lonak ruangah khan a tuaitam. Hnahnawhnak pek peng. Kha bantuk kha mipi zong nih kan khuabawi te hi a taktak Pathian nih thimmi hna chiti thuhmi a si. Olte zong in pek khawhmi si lo bantukin olte zong in thlok khawhmi si lo ti khi thei hna seh law. Cun mipi nih ruahthiamnak an herh tuk ti kan theih pio. Kei le bang hi Hakha thla hnih thum ka um le atu Hakha mipi nih ka ruahthiam hna si lo. Ani ni chiar report ko. An an ka ruahthiam caah si ko. Le mipi lei nih ruahthiamnak zong a be ti bantukin khuabawi zong nih khuate mi kha an thil tuahmi kha theihsianter lengmang a herh tukmi si ti kha. Keimah ka hmuhning cu kha bantuk report pek le cun a ṭhalo in an hmumi an ummi kha khuabawi pakhat caah cun a ṭhami thil pakhat si ti khi ka Amah nih a in zia a thiam si ahcun in khawh ahcun zeicahtiah si ahcun amah thim a simi cun khuapi zapi zakhat ah zakhat nih me an thlami i an pekmi zong si lem lai lo. Me kha a tam deuh hmumi ruangah khan khuabawi va kaimi si i aa fiangmi cu amah duh lomi kha a ra ṭuan hlan ah a rak cia cang kha si. Khakha zong kha khuabawi pakhat nih a thei ve lo. Si ka he nan ka chim ko cu pei lo. Cunglei ah ca he vei he vuanci sin ah report ka si tikah khan pei i ral hau. Cu amah nih fel tein rian ṭuanmi a si si ahcun amah duh lomi mi tlawmte nih va taimi kha cu amah ti kha amah rian ṭuan ah khan ṭhi lai lo ti kha ka hmuh. Zeicahtiah cu a cungah amah hnu ah khin mipi a dirkamtu Mah i cu vialte cu amah nih khan cu amah hna nih khin keimah kha me ka pek caah ke hi khuabawi ka ṭuan si timi kha a thi peng sehlaw atu kan nih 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 chim bantuk khan i pehtlaihnak theiternak tuan ah hal Meeting tuah seh. Cun a zeitin hmanh nesu nih khan mi tlawm deuh nih khan an report zong ah zeitin ti zong ah khan zeitin hmanh kha rianṭuan ah khan mah tlupi kha harnak pek kho lo ti khi. Okay, te khuami nih theihpiak nan herhmi maw atu nan chim bantuk khan nan karlak ah zei bantuk pawl dah um kho i cu bantuk pawl cu kan theihpiak thiam a hau tiah na ruahmi pawl um maw? Um. Voi si mipi nih hin voi ah an kan dawt lo si cun khuabawi kan rian cu mi pahnih kha bia kan vun ceih tik hna tikah biatanan kai kan zung an chuah tikah kan zo cikcek i hi pa hi a hmaan tiah teinak kan pekmi pa kha aa lawm i a sungmi pa kha cu kannih ca cun ral si colh ko. Cucaah cun kannih kha cu keimah ka dirhmun cun khi time tuktak le khi buainak tuktak khi cu zeitik hmanh ah ta zeihmanh ah ka ruat bal lo. Biapi ka chia lo. Biapi ka chiahmi tu cu ka innchungkhar ka ven bantukin ka uknak chung kha him a him khawhnak hnga, a dam khawhnak hnga, a daih khawhnak hnga mah tu kha dawtnak taktak in kalpi i ka rian tu kha tlamtling tein kalpi thluahmah khi cu kalpi mi si ko. Kha tuktak kha cu kan buaipi si kan cun thanchonak timi cu hla tuk kho. Anmah nih an buaipi ti lo tu cu a cheu cu cunglei kar cunglei bawi nih an buaipi ai. Cunglei tu nih cunglei bawi zong nih ruahpiak an hau cu. Le khakha atu Hakha ka phak khat kan i thum ah hin action la duh ning law pumpak huatnak ruang thil si timi ṭha te check ram hmasa lo ka khua bawi hi ka check ding mi na tam tuk. Rian ṭuan thiam ti An ṭuan thiam ti lo, kei zong rian ka ṭuan thiam ti lo. Cucaah mipi nih khan mi kan uktu hna cungah theihthiamnak a biapi tuk. Kha. Kha cun nan bia a van laklawh ko lai nain te man kan ruat thiam law caan tlawmpal rikhiahmi kan neih ve caah kan te i atu bantukin khuate lei ṭhanchonak ding caah khuate khuabawi sang khuabawi zeitluk in dah an biapit timi le an rian kong he pehtlai in Hakha nih Vanrung biaphong dinnak tiin zalong tein tutan ah hika hin kan pa le kan u le hna rianṭuantu hna he biaruahnak kan vun nei i khuami le kap zong in i kan khuabawi zei bantuk dirhmun dah a dir, a rian zeidah a si, cun zei rian zeidah a ṭuan khawh, cun cunglei in uktu ṭuanvo neitu hna nih khuabawi he pehtlaihnak in zei bantuk in dah upadi le nawlngeihnak an pek hna, rianṭuan ning a si timi zong kha zeimawzat kan van fiang lai ti ka zumh. I tutan ah nanmah nan ruahnak le nan rianṭuannak he pehtlai in i ruahnak ṭhaṭha nan kan ruah i nan kan chim caah a bik in i zapi khuate lei kan sa ṭhahnem lai ti ruahchannak kan ngei. I atu kan biaruahnak kan biaphong dennak cu mah vial kan ngol chung lai i hmailei tu hna caan rem um si ahcun i atu bantukin zeidah a dang kan ceih ṭhan dingmi khuate lei he pehtlai kan timi tu kha i kan i ruah ṭhan te hna lai. Dawtmi nu le pa u le nau hna, tutan Hakha nih kan biaphong dennak khuate lei ṭhanchonak ding caah khuabawi biapitnak kong bia kan i ruahnak cu cu vial in kan vun ngol rih lai i hmailei ah kan i tong ṭhan te hna lai. Lunglawmhnak tampi kan ngei.